Nyowe omurozi wa Kitara TV nkwenda kutangira mu nteekaniza eno orubazo kiro kino kya 6 okwezi 5 okwezi kuno kwa kasatu 2022. Omwaka tutandikire kugurubasa mu ngeri ya mpora mpora. Iwe yakozere entegeka kuba okyakora, yakozere entegeka kuombeka otakabaye kudoma omusenyi, yakozere entegeka. Manya nti omwaka hati tuli mwezi ogwa kasatu gutandikire, tugutandikire gucabacabura. Ojja kwesanga twikire okwo 6, twikire okwo 8, twikire okwo 9, kwa 10, kwa 11 mwezi omwaka guhoireho. Amabara ninyo gira sichomendo omusajja omuliso omwiha wa moli akanda nkwenda kusima muno ateka akasente notuhondera. Omanye nteekaniza zaitu zino ozirora internet, oteka aka mbizi wawe noturora abantu abafani baita abatuhondera kuruga mu nsi za hero, oli munyoro n'atali munyoro, abatoro, abakiga, abanyankole n'abanyarwanda itwe nene mutuhondera, mwebale muno kubagana mutuhondera hona nambere mukali ha Kitara TV. Yes, nkwenda kusaba buranugo murundi gwa gubandize kuba notuhondera awo torera YouTube subscribinga saha zino miga ka subscription nako onyige na kade so that osobole okuba buli notification yona itukuteekayo n'obaga n'ogifuna. And na urabo yuli YouTube, Facebook likinga page en likinga osobole okuba n'otuhondera ha Kitara TV. Yes, munteekanize n'orubazo mbungisiza omusajja omusigazi, enkwatanga omusajja wa maani. And nkoko kimanyire munteekanize eno nkuleetera omuntu ayina ekyakusobola kwegesa, omuntu ayina ekyakusobola kuba yono nakugazaamu amaani. Kandi kiro kinu mbungisizo ow'ekitiinisa Muhanguzi Julius w'empaka Atwoki. Ono nuwe omukurasi omusigazi, kandi naikara Hoima East, kandi nuwe era president w'ekitebe ky'abasigazi ekya Hoima East. Ngamba Hoima East niyo Buturuka Izooba. Buturuka Izooba. Tujja kuba ntunyumyanyumyamu ebintu bingi muno hali abasigazi. And you know, government muno efa kurora nti abasigazi bakwasira mukono, habwokuba tukimanyire kurungi nti mu Uganda the biggest percentage y'abantu abali mu population ya Uganda, it is abakusinga obwingi babasigazi. So twagamba awakinteta awekitinisa Julius ono weibara tunyumyanyumyemu hanteekanize zibaina nka Hoima East hayala abasigazi. Owekitinisa Atwoki. Tata Amot. Amot. Nkutangirira hanteekanize. Nanyonse meriro kuba hanteekanize. Ramukya abarozi ba Kitara TV. Abarozi ba Kitara TV kusooka kusiima abateekaniza Atwoki Weibara Julius hamo n'abarozi nywena mwebale okutuninga in. Nabaire atakatuningire in teekaho. Nanyonye nkangi hondera kandi twegaho ebintu. Asharinge n'abandi bagifune enteekaniza. Sharinga link n'abandi bagifune. Amabara ni Iraka Julius Muhanguzi Atwoki kandi mba musaija muchwa nzarwa ababito kandi abagonya babanyi bengo. Ababito nibo bakuzara. Ababito nibo banzara abengoma. Yego. So mba musaija mukristayo kandi niho ku ndamiza Ruhanga. Yego. Bigenda bita mu office atomazire mu kizo mwaka tukaguhikiza baitu laiguhiki. Guhiki okwezi kwa musanje. Yego. Tusooke nkugarurire akaruru kakabakata. Akaruru kakaba njagamba kakaba karungi habw'ensonga nkakaraba. Okakaraba. Kandi nkugambira I had the biggest percentage nkunira omusitani because I had 71% ya abakomi bange. Yego. So of course akaruru nko kakamanyire kabamu kusindikangana sikanga nomuguha neno bangaine mukarugamu abantu bakunobere abandi tibakuramukiya kyonka mukamara muri reconcilinga no beta no bagamba ereka bagenda mbati reka jja tukolere hamwe jja tukolere hamwe. Yego. Mwaka gujja ku I think oli mu office. Biki byokozerewo so far? So far bwenyamazire okutawa mu office tukasangamu challenges nyingi kila muno aside ya meminyendo. Kyonka nk'omuntu one nkasooka nya supporting government programs ezitwine eziroho nyarora aba youth bazigoboroiremu bata. For example nkatandikira ha formation of groups ezaba youth abo bagenda nibatugamba aba youth aba youth aba youth aba youth aba youth bohika sometimes a different story. So nyahikireyo nyasoka sponsor youth groups nyaziteeka aside. Tukabaho na haliyo project eba ya youth livelihood ukagenda kusanga abakira abenyuma oko bakayinyaga tiziriyo abantu bakairuka nazo, abantu bakairuka n'esente. Kyonka kandi kitabe kizibu kya ba youth kikaba kizibu kya formation. Engeri baziformingaga ebiro ebyo. Baformingaga groups zinu ki? Groups ezo nkagenda ku investigatinga personally, habwokuba nikyo nyasookere kukora. Bakugamba ba youth tibagara sente, bagamba ba youth tibakora kinu, habwaki? So nyagenzere ku investigating, akasanga formation ya groups ezo zafunaga esente tiyabaga normal procedure ngu abantu betandikiro. Ubundi bagamba, "Julius, genda okuforminga abo, tukole ki?" Tubahe sente. Tutandike. Kandi obundi ezende ezindi zisigara nka mu office. N'okusomesebwa batasomeseibwe engeri barakuzikozesa sente. Tibasomesebwaga kurungi. So ekinyasookere kukora, one, kakuteekaho strategy kuliaisinga n'aba community development officers to making sure group zona era zirafuna esente zisomeseibwe. Ekyo kikabo kimwe. Ekyakabiri, mwikaini murole prominent Emyoga project. Hey. Egi nawo tukasanga the same mess nejja kuhappening. Nyakosewe ekisinsa RDC, twasooka twakoraki? Twablockinga ha, twagamba abayouth bano basooke basomesebwe. Era nambire nkubaliza, groups nkaina zikafuna esente ezo ezisomeseibwe kandi eziredde ku refunding, niko nezindi zikoleki, kandi nezindi zikyali information, nikwo zisobole okufuna esente ezo. Ekindi ekinyakozere, nkarora that is not enough, nyatandikaho ekitongole ekibeeta Hoima East Youth Forum. Ekitongole kino nikigenda extra mile, nikisa kuengaginga civil society organization, kireeta abantu abakwahukana, twengaginga bene. Eri nka platform organization eri? Omanyire, Mr Julius, bw'oba nokola ebintu olina kuba oli strategic kandi oli smart kurungi. So nkagitandika ebe organization, nukwo ebe eri platform kandi eri organization. Organization in registration, but a platform in engeri eyakuba nekola ebintu byayo. Ekikuru kya byona, nkaba ninyenda kusupporting eiraka lyoweminyeeto nokwongera kubaikaramu ku identifyinga ebizibu ebibakozere ki? Ebibaine. Ebibaine. Kandi tubyidentifyingire. Omu mwaka gumu tusoboire kurubata division enu yoona ninkozesa organization. Forum. Forum egyo. Forum, Hoima East Youth Forum, kagenda kizora bwokuba oli kansala kuwonka, bwokuba norubata nazo hariyo challenges zikozere ki? Eziri related. Kira muno ebikono kuruga haiguru, ogo kayarubata muno, ogo kayakora ati akubara kyo maiso aho okirora ekintu ekyo. Hati nyacwamu ndubatira hansi ya organization, ndi agikulira kandi ndi kansala. So organization eno ku identifyinga ebizibu ebikutalibaniza aba youth bingi. Ekimu halibyo ebi kunywa, kukozesa ebibazibazi kandi n'omwenge gwingi. Challenge egi yamaani muno. Challenge egi yamaani kandi nkimanye nayo ogitira. And I've seen abandi, actually nkaba nindikasingara n'omuntu nimugamba habwaki abandi drugs zinu zikubanaga neiraro, nizibahamuramu. It is true. Nyasanga challenge ya kabiri eri, you can't imagine, bunyarwasire mu East muno nkasobora ku interactinga with 217 young mothers. Hoima East yonka? Hoima East yonka. Twasupportinga kusanga tugenda hasite, they will be close to 500. So egi nayo ekaba challenge yamaani. Endi challenge yabairemu was unemployment. Obutaba na mirimu. Obutaba na mirimo. Ba youth baingi tebayina mirimo. Ekindi challenge yo muto tasakurura bwangu baita eriyo kuli kwegaya. Aba youth bakwegaya ki muno. Tinkusobora. Tinkusobora. Tinkusobora kinu. Hati nibagamba tibafuirweho. So challenges in brief zikaba nyingi. Kyonka ezo nizo nkusobola kuteera nkaha mu maiso. Hati good enough for listingire challenges. Hati nkaiwe akwatire bendera abasigazi mu rubuga rwa Hoima, mu kichweka kine kya Hoima East, muteireho buli okikurura nti mwa meetinga challenges ezo? One, nyowe Mr Julius nja kugambira, in my own village, nambere nzaarwa. Nka? Kikyaro bakyeta kya Kisweka cell, Kientale ward. Kientale. Kientale ward. Tukabayo n'abojo bayingi abakunywa enjahe, nibahamba n'okuhamba. But what I did, ntakatahire na nombwekulembezi ero, nkaire mwekulembezi kuruga P2 mpaka hati, tujja kuba nitunyumya story. Baitu nkacwamu ngiro wange omuka muti muyembe. So omuyembe ogwo nkagweta freedom tree. Nyatandika kweta ninyengejenga abasigazi bano. Banywaga enjahe nyingi n'omwenge, nibahamba abakazi, nibakora ebintu ebitasemeriire. Bwebagambaga kuiba bagambaga abasigazi. So 2 years back nyetandika kubaitirana. Nka within those people bainamu abekulembezi baabo. High ranking official nibamweta afande, bainamu ba chairman ba groups. Groups ziri zabasuma? Ziri za nambere begaitira kunywa enjaha. Kunywa enjaha. So later on bamajinga nosanga nibo bakozere nabikorwa ebire ebindi nko kuiba nkaki nkaki. Kyonka nibateranizibwa kunywa ki enjaha. Ebicweka ebi ba politician abakira babikosaga kutoza akaruru. Side za Kyarwa biyamba kuno bokugenda Kiedikio, bogenda Kisweka, Kidaiko, ikindi kiri hagati hano wiki hano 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 hano. Ebicweka ebyo osanga baikalire freely and topic eri kunywa ki enjaha n'omwenge. So nyagamba I cannot start from far, nyina kusoka ntandikire nambere nkora ki nzaru. Omuti gwange ogwo nyagweta freedom tree. It is a mango tree. But nyagweta freedom tree. Nyatandika every Sunday at 8 p.m. Nkatandikira mwekulembezi wabo bayisera afande, nyamweta, twanyumya, we interacted, yangambira ebizibu bye nekiye kumuleteza kunywa. Nansonga bakaginywa. Nensonga bwakyaginywa. Kandi nekiye muyamba akansobora advantage nyingi. Ha side yae kyonka nye zintaboine nkaki nka advantage. Nyanyumya nawe, yandetera ba chairman abagenzi abagenzi be. Nabo nyanyumyaki nabo. Hati later on twatandika kuitirana nambere nkubaliza ekitwakozere ntabagambe muleke enjaha ekiro ekyo no. Tukatandika kunyumya, nimbagambireko obuzibu bwayo, nanyoni ntakunywa kyonka nimbagamba hati mukeyiyeho enjahe, abandi bagaruka hamayirungi, hati abandi bagasazire. Ekyokusooka nkasooka kujumiira ekikorwa kyokuhamba ekyo bakoraki bakira. Abo aro nebikaro hano hoima mu tawuni nibagamba ekikaro kino kirabo nyaro byemanyire mbu hano tosakurabo saa ziti bajja kunyakura akasaho bajja Kirateta. kuhamba. Bimanyire nokumanya n'abasirikale babimanyire tibaine kibabikoraho. Ate egyo ngira weaknesses akuba side egyo baitu the better way is kurora engeri yokusooka kutransforming abantu bano. Nko mu mahanga gaheru oku osanga balina rehabilitation hubs, balina ba psychiatrists abali positioned mu private sector na mu government sector, baitu hano ebitutakakozere Hano tibitaka tibikaizire. Tibikabairo. Ha police aho nibagirangira omuntu womu nawe akira kuhandling, I think, marriage issues. Tinia ofisi ya nanka ya ibeta ya nanka ya probation. Ya probation. Rero ho baitu okusanga balina ati nka East Division yene ino omuntu ogu staff omu takusobola kuhandlinga all those cases, kandi obu ohireho ege side egyo ayinayo ne family, ayinayo manya ababuzire. I So know. Takusobola kuhandlinga emisango egyo yona. Hati nyonka omwekulembezi nyekywamunya atandika kuinteractinga n'aboojo bano nambere nkubaliza abakira enjahe bakakoraki bagikeheize kimu. Butwahikire hakyo kugamba butwamazire okuhamba, twasetinga aka committee within themselves. Ayabaire nobeta afande ati nyamufora chairman, bala abandi babaha committee. Twagamba hati bora kahurago omu ha group ena ibiri mumwekwatire mumulete wange tumutwale ha police. Nikimanyi obo nimbagamba ngu nanyinya yiteekamuga ninga abasigazi bakutubazaho ebibi, bakugamba tukwiba, bakugamba tukuhamba, bakutubazaho ebintu ebibi byonka baira mumubireke. So in the due process abakira bakoraki? Babike. Barora kuhamba kibi, kuiba kibi, so tuwateekaho kakomiti yako. Tukantu kyakateekaho 2 weeks, omoja omu najja nateera omwisiki aina omwisiki ngira oyo yayendaga gonza amwangire. Yamwanga. Yamwanga, ati we yamuteera, bwe yamuteera abojo bano nkarwa saaha 5 z'ekiro bamulese amulyango gwa Bamwekwatire. Bamwekwatire. Ono Kembabazi mutabani wa nanka ateirege muhara wa nanka, so twamuhimba. Batandika kuba responsible habwa nanka abo bo bonka. Bo bonka ati nyabagamba turuba tugende mwa chairman. Twali twagenda mwa chairman LC1, chairman LC1 nyamugamba tukachwamu ito itwenka twasetinga bylaws za group eno. So tuhe baruha iti tugende nkaha ha police. Chairman yatuhe baruha wekyaro, twamutwara ha police. Later on omusango gwaba resolved. Twateekaho na ekindi, bwokuba okozere akasago kataito kataito within that group, bateekaho ekilo z'embooko. Kilo emu erimu embooko 20. So Hati ondi yarwaine n'abagenzi be, niwe yabaire alesere obuzibu. Batweta twaikara twamucwera ekilo 2 z'embooko. Obu hakumutera chairman, chairman wa group yabo, hatali nyowe, hatali chairman LC1. Namweterera. Nibagamba hati tukomemu ohara atera. Nawe twamutera kiboko. So kuruga obwo, those were the two cases ezinya interacting na group yagi. Bwire buno they are transformed. Hati bwire buno next Sunday tugenda kuikara kubaga engere itwafora group ege engere eraba registered, niko tugigaita forum ere inkugambire. Niko turole eragaboreta mu nteekaniza za government. Hansonga egyo yenyini, era tusobole gatugamba nti due to the oruhumuro rwabaire rukota amasomero gakingire, mukafuna ekizibu kya abaana kuzaara nibakyali bato. Abaana bano hawa mubahandlingire bata mu byaro nambere nkayo omusigazi kurora nti mwabagaara abandi bagaruka mu masomero bazaire biki ebyokusoma tibabihweraho kimu? Abaana abo ekinyasokere ngakozesa forum eno, nya approaching Reproductive Health Uganda, RHU, habwokuba itwena tukimanyi kimu Reproductive Health Uganda ekira kudealinga n'abantu b'ekika ekyo, teenage pregnancies n'ebindi n'ebindi. In charge yaba musajja murungi muno, yaikiriza one kutuhaga transport means tukuba nitulitira n'abantu abo. Ekyakabiri, some little facilitation for these members abakugenda. Twagenda, one yasooka yatraininga team eno ya Hoima East Youth Forum, yakola outreaches mu baana abo. Mu bantu abo. Tukagendaho Kigarama, ekyaro ekyo kiri mu Kientale ward. Twagendaho Mbogwe, kiri mu Nyakambugu ward. Twagendaho Kyakapeeya na Kidoti. Twarugayo twaija enyuma ya Kitara hano Isaka aho. Twarugayo twagenda Lusaka kule ifo kuno mu Northern ward. Then tukabaho na meeting ende ha Hoima public yaho. Nitumeetinga abantu bano, kyokusooka ntubasomesa, nitwongera nabo nibasharinga naiti challenges zebakoraki. Ezi zibaine. Ezibakuraba. Abandi nibatugambira ekibaletereize. Nkasharinga no mwisiki omu, she was not yet pregnant, kyonka tumusangira ina boyfriend omusajja mukuru. Mwana ogwo aine emyaka 15. Twaba na interaction nyo nawe, nyamuhabuza kiki muno ekikuleetiire kurora bagenda mu access. Yangamba we akuzibwe single mother, nyina atura mu katale saa 10 za nyenkyakara, agaruka saa 5 z'ekiro. Tamufiire otakumuwa time. Ekyamaani, aleka amusetingiire ebyokulya, aleka amusetingiire ebyokukozesa. Ebyokukozesa. We nakora ki? Nagenda mu katale. So mwisiki ono obwire obwamazire omuka, bwe yagendaga haiziba nayegomba aliwo mu bwikya ward awo side za Kinobi cell. Bwe yagendaga haiziba narora abaisiki abandi balina obwojo, nawe ye attract, ya getting attracted kufuna ki? Yagamba oba niko nigwo omulembe gwina kinakuba kityo. Akangamba yafeelingaga out of place, habwokuba abojo abaisiki bona abayabazaga nabo nabasomero nibamugamba iti tuyina boyfriend, we atayina. Some kandi maybe naba boyfriend babahayo no busente sente. Nayegomba. Na akangamba ngu okurora nyina munywani wange we bakamugura esimu eya screen touch, hati nyo tinkozere ki? Tingine. Tingine. Nyo mama akampaka nakama pesa na nyo kakora ki? Kakunswaza. Kakunswaza. So butwasharingire muno nyarurango, it is one of the challenges. Ekya one, abaana bakwenda kufeelinga company, mubona balina ba boyfriend. Ekyakabiri, abazaire abandi tibabafiireho ekyekumara. So ekyo ege ensonga ezo, abandi in fact abazaire nibo bakusindika abaana kufuna abasajja niko bafune ki? Ekyokulya. Abazaire benyini bakusindika Abazaire abaana. abamu kira muno aba mothers abo abatakwesobola kurungi. Nka interactinga na family ibiri of that kind. Emu eri Kiryatete, omanyire osirimukire nojja kugwa kisaaru kya Kibati, kataaha munda, omuhanda ogukutaaha munda okwo. Nka interactinga n'omukazi nangamba ise w'abaana akoroga okunywa omwenge. Aba family akagina. Family akagina. Hati omwisiki ono bwakuza akozire ayina omwojo ayamugambiro, kandi omwojo mwabo bayina edduuka, hati asindikayo omwisiki ono nagamba naye esukaali naye esabuni without pay. At the end of the day, that means akuisa na akumusindika agende yitunde, agende arolere yetunde, family. Arolere family. Ondi ali side za Kinobi awo, bakapangisa haihi na roundabout awo. Nawe character niyo emu, atunda encwa muhanda aho. Takwesobora, so akadecidinga mu kuswara kuli kutunda encu yafunayo ki omusaija. Omusaija akubarolera ndi nyina akimanyire omwana ono ali omusiniya tu. Ebizibu bino ebisinga tugambe bi driven kurugira kimu abazaire. Ebimu biri driven kuruga abazaire. In fact ebikira the highest percentage bikuruga abazaire, either mu abataida sente kurungi, obundi abazaire tibafuire abaana abo. Ego. Yes, omurozi wa Kitara TV tukyali hantekaniza orubazo, kandi omugenyi wange niwe Atwoki Julius, and kandi ono ali mukurasi wabasigazi weminyeto aho Oima East. Nkwenda kutwara mu kuhumura mu ntekaniza eno nkira kuteraho obuzina bwa bana ba hano. Kazina kyakasinga kunyumira. Akasinga kunyumira. Nkakira muno nyakiraga kunyumirwa akazina ka jegejege. Jegejege. Fa Figo West. Figo West. Kale kakatwa jegejege kakatwale mu kuhumura, tujja kuba tugaruka n'entekaniza orubazo otarugaho ninyogera cyo muhendo. Jege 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 omutima gwange gutwekere. Jege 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 omutima gwange gutwekere. Adam Tetale Figo West, in a trade music Dan Magic producer, bewayetaga abantu bawe niba abalabe bawe, bewayetaga mulyemere niba abayuda bawe, byokozere nibakuhana baikoko nibakugaya bojo mwana nansina baikoko nibakugeya tibaina gwe batabasa nomunaku bamubasawo, tibaina gwe batageya nomulalu bamubasawo. Omutima gwange gutwekere tikaina mani jegejege wayese. Omutima gwange gutwekere tikaina mani jegejege wayese. Mukabana munywani wange mali munywani wange obusina kiteiro bw'amaanyi turumbire alokulaba nibambasa bojo mwana nasina omukikaro ky'okunsembesa akavura rukaija akimanyire ndimusomesa nyegesa English science ate omuziki gulumbire mu newspaper nawansoma. Omutima gwange gutwekere tikaina mani jegejege wayese. Omutima gwange gutwekere tikaina mani jegejege wayese. Yes, omurozi wa Kitara TV ekizina bakyeta jegejege kuruga mu Figo West, kandi mu White Figo West wana nambere kali nkuramukize webale emirimo yokora, and nkwenda kwijukizaho Nduga Bunyoro concert, Nduga Bunyoro album launch yeyo mwana mojo Izepio musomesa ajja kuba natongoza orutambi rwayo runo rw'ekizina kyenu kya Nduga Bunyoro. Ebiro byokwezi bijja kuba 25 okwezi okwa kasatu mwaka guno 2022, Hotel Victory Bija. Yes, actually 25 bajja kuba sabasaba Kabango Kinyara, then 26 kya 26 nibo bajja kuba Hotel Victory Bija. Tugende twagira omwana wo mukono Izepio musomesa, and Nkaito Kitara TV we are one of the biggest sponsors aba nanka album launch eno. Kusasura kutaha maba kubandiza uli mutwaro gumu, tebo ye mitwaro 3, then nabakikozeremu abamaani muno babiri emitwaro 50. Dagira abantu baingi muno baitu kandi abazina roho David King, Coco Thunder, Jason Nectar, Crazy Whisper, aroho Princess Jaria, Fontaizi, JVK Ira, Kahora Boys na Shanoko bona basendekereze Izepi omusomesa. Otuliantekaniza orubazo kandi omugenyi wange niwe Atwoki Julius. Nambe tugendera Atwoki mukuhumura. Obaire notusoborora hali abaana bana bafunire enda bakyali bato. Twakike nganti bakusinga obwingi bakusindikirizibwa abazaire. Ati nkwenda kutwara hawa nsonga endi nti abasigazi kaubwire bwaitu kantu bukozesa kubi. Abasigazi bakusinga okubasanga bali mu betting, abandi bali bakukera mu senta kunyumya jja nanka mujara biki. Nkaiwe mwebembezi w'abasigazi buli okiba oteirwe abokuba emyaka ene kuiruka, abasigazi tibakimanya emyaka iruka nkaki. Personally, wait, moderator, challenge jengirora nyowe nta businessman, I'm a farmer as well. Hariho osanga nteire mbutusi zange, ningenda omu misiri, obundi ndi ha pikipiki, obundi nibanvuga, obundi mukama bwaba amafuta ngafunire ningenda n'emotoka. Baitu hariho nambere nkira kuraba ningenda mu ndimiro zange. Noba norugayo nosanga saaha ibiri baikaliire gaira bakutera amatatu, nibakwemereza, nibakwabuza, "Honorable, tusigire ota?" Aha, otuheyo. Abasigazi bakusabiriza muno, osanga nomurawo Kitara TV okumpayo ki? Aha. Nakwabuza, "Honorable, tulekere ota?" Kyonka iwe ha pikipiki ohekera abantu abandi babiri, ojwaire butusi, obundi ojwaire na jaketi, akwabuza, "Tulekere ota?" You're heading to work. Bo bali aho baikaliire. We aikaliire akutera ki? Amatatu. Then akwabuza, "Okozere ki? Otulekere ota?" It's challenging. Kyonka ekizibu ekitwina mu nk'abasigazi, Bunyoro, Hoima na Uganda okutwara, more especially Uganda, it is a mindset challenge. Ekizibu kiri Entekereza. Entekereza. Entekereza, abakira bakusinga, they will wake up one day batere deal. Ndikwokulwana balina mu betting. Balina mu betting. Abanategeeza nja kufuna 5 million, nja kusinga akapapula. Asa kuja nateeka esiringi 1,000, nasiba naturuka emiliyoni makumi aga, and natekereza agenda kuteera akapapula ako, which is close to impossible, oba next to impossible. Tuteireho obulyoki. Ekyokusooka, nk'omwekulembezi, Ruhanga akangirira embabazi through the organization enkugambire, twina radio talk shows nku Radio Maria, ekampa talk shows buli kyakana saa 12 paka saa 1, kuba ninterera abasigazi. Ekyo nkukikora. So mba mobilizinga, nembaga, "You people, listen in, tune in, tune in." Kyonga manyire nyonyi nebingenda kukola ki? Kusomesa. Ekindi, abasigazi abakira bakwikara abatali omuli biri, abo okwesera bali organized, bakutunda ne maplot, nibagura smartphones, nibatoza wifi nambere. Obeere nibamalira internet. Ah, kyonka internet aho nyina friend who is a Nigerian, akugambira you can create a job on the internet. Ija mwa Julius alaba ine duka yenkaito, akugambire prices, oyongere mu 3000 isatu, omale oteeke internet, ogambe nkutunda sandals zino, nkutunda t-shirt eno. Oli bwarakora order, you get a border, you deliver, you get the balance. Nyina n'abanywani bange abasigazi, ari omusigazi atunda muno keeki, baitu nazitundira internet aho. Atunda muno enkaito, azitundira internet aho. I think engeri okagambe mindset n'okusomesa abantu, eh? So nyowe nkukikora through one, so, radio. Ekyakandi, ngira social media handle yange, Julius Muhanguza, Honorable Julius Muhanguza Atwoki. Nkahandikaho article enyuma aho enyasharingire, negamba marketing is a breakfast of champions. Marketing is a breakfast of Champion. champions. Wadde katugeze ha Kitara TV, olayizireka kakugamba, "Manager Kitara TV, nkusaba ku marketing." You will say, "Start marketing." Meaning that okuba omuhaire omulimo indirectly, but aina kusufferinga kufuna client nikwo omuheki commission. Ojja kumugamba, "I need adverts." It is the same thing with other companies. Nyowe ninkyamara degree yange, nintoza omulimu, I went to a company bageta Balaj, manufacturing biscuits. Nyafuna empapuro zange, nyajwara kurungi etayi yange, nyagenda nyatamu, nyabagamba, "I need to meet the manager." Abasikali bampakana. Nyabagamba, "I have come here to meet the manager." Bampa zakumanyire na nyokwa. Bangamba, "Togenda kumurora." Hati later on, mazire dakika nka 30 matugaaho, asikali akagumya gangamba, "Okay, write something tukimtuwalire." Luckily enough, nkagumya agateera kim biography, ninyo Julius Muhanguzi, nyina bachelors of science in computer science, nyina kinu, nyina kinu, nkusaba kurora. Hatola kanajja kutuka magumya gamba, "Allow this person in." Nyahikiremu, yangamba, "How can I help you?" That was the question. "How can I help you?" Nyamugamba, "I've come here looking for a job. These are my papers." Yakwata empapuro zange yaziteeka aside, yangamba, "What can you do?" I looked at the factory, balinamu abakuhimba ebintu, balinamu abakukola ebintu. Yagamba, "I can do marketing." Yangamba, "Okay, where do you come from?" Nyararaga side za Ntebe Road, Ndeje. Nyamugamba ndara Ndeje. Yampa 100,000, yangamba, "Come tomorrow at 8." Bwenyaizire nyenkyakara, yampa flyers, yampa samples za biscuits, yangamba, "Go and look for market." No transport, kyonka mpaire flyer. Nakwairogeyo tundi. Ngende ntoze market. Atoze akatale. Akatale. Bunyaturukire munyagamba, "Ruhanga wange, nkola enta?" Munyaturukire mu matu gaaho, nkaba nyinamu some little balance, nyatembaho boda, nyara to the next school, nya dropping a private school, nyatahamu. It is a primary school. Nyagenda nyaconvincinga the receptionist, yanyikiriza kuyita na director. Bunyitaine director, yangamba, "Okay, they can give us four boxes tomorrow for the kids." It was my first attempt. Nyagamba Kiro kyenyini wafuna Yes. akatale ke Nyafuna box ina. First client, box ina. Nyatera factory, nyamugamba, "I have gotten client." Yagamba, "Hey, you'll work." Bunyakenzere in the hati nyamanya byangu, nyagenda to the next school nayo hati nyagamba, "Now I think kindergartens work." Bunyagenze to the next school around Kasangati, ala akangamba, "No, no, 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 biscuits are bad. Please go away." Yagamba, "Eh, niko biba biti." Nyagenda to the next one, bangamba, "We don't do biscuits." Out of the five schools I went to that day, it is only the first school. Ereka ku encouraging agenda. But it was an impact ngu bunyagarukire uwo muhindi nyenkyakara. Now he gave me a job. He told me, "Tugenda kuba tukusasula 20,000, nitukuha transport allowance of 60,000, but we need orders." Okura ekintu eki, we need orders. Nyagamba, "Hati nkozereki? Ntandikire." That's how I started. Epepa zange zitankore, but I got a job. Obwongo bwawo. Obwongo bwange nibwo bwakozereki? Eh. Bwankoleire. Ate ekinkugambira abasigazi kiki? Osobola kutunula ekicweka nokitiina. Put on smartly, go and meet the people. Kikugarukirayo hari kiri kyogambire kuba nowekiririzamu. Noweikiririzamu. Abantu abakira tibakwikiririzamu. Nyina omwojo mukwasira mukono akasoma mass communication. Bunyabaire ndi mu third year, that was 2016 2017, nkaba ndi guild speaker, so kandi ndi president wa Kitara Students Association. Hati omwojo ono nyamururaga, I recently met him in Hoima, asomere mass communication. He could not even hold a camera. Kyonka aturukira asomere. Yes, he last stepped in a radio station eya campus. So nyamutahia mu Hoima East Youth Forum through nyenyalengaho kumuteerera. So when we are having our radio programs, bunyamulesere the first time twatukiremu akampahaga, yangamba, "Thank you, I think I'm now reaching my career." Eh, yarura kiri kyaki kyamaani, kyonka bunyamwikalize ekinyabwine ekyokubanza kanayetiinirra. Kati akasoma ate amasikomu n'atiina. Akaba nayetiinirra. Amanyire abaana abakira bakugendaga kusoma batafune ekiyeta career guidance, ngu nyonsomere history, nyasoma naki, nyasoma naki. They don't have that zeal, eh? Kugenda akakora something extraordinary. So butuba mu forum okwo bombamba ikaliza, I tell them, "You people, jobs tizikya depending on papers, they depend on capability." Obwongo, obusobozi. N'obwongo. Capability and creativity. Obusobozi. Ate nkaitu mukunu mu byamawulire bya media, oteeka kujja nekiyaka kitabaireho, so that omuntu ajjaga nkwenda omulimu a radio yona eri hano. Kiki ekiyaka kyokuleeta radio yange ekitaro? Exactly. So kandi iwe okitwala mu perspective ya mahore, baitu bokitwara mu perspective ezindi, nobuwagenda mu kampuni omuntu nosaba omulimu, akusooka nakugamba, "What do we do?" Recently nkaba ni nyumya na one of the boys akora Hamika, akangamba byagezere to meet the manager for a job, akamubuuza, "What new thing are you going to create here?" Kya kihyaka kiki ogenda kuleeta hano? So one, personally, bwomba ninyencouraging abeminyeto abo through my social media handle, through my interactions, office yange, I have a personal office nk'omuntu. Etali ya nanka. Ah, ah. Eya division eriyo kuli, baitu ate eya division abantu abakira tebaijayo. Ogenze gegenda yabakira, baija kusasula emisoro, baija kukora ki, see the town clerk n'abandi. Baitu ati nyowe I decided to create my own for the youth, nikwombe free mulibo. So bwoija tukaba nitudiscussinga, ninkubuza, "What did you do?" That is my first question. Ora wasomere okasoma kanga nkaha? What are you doing currently? How can we improve it, eh? Kandi nyo okuranisa kuyamba nta abantu abakira, bwaija okamuhabuza okuranisa kuyamba nta, ekikaguzo kimulema. Ati ekyo kikundetera kihabuzo kyange ekindi, I think na concern yendi. I think abasigazi tulinamu olugaya rwokugaya emirimu. Ntuno muganda agamba abo kuba asomere talina kiri takufuna ekiri kingi yasomere. People think bwakuruga campus bara abasomere, tugeze social working, give an example, agenda mu organization kwa aba social worker. Bari bagamba nti ati jokora hano mu kaduka, mu ka restaurant, niba bagaye, niba bigaye. I'm telling you, ekyo it is true. Abantu abakira bagaye omulimu. Nyompa abantu a personal experience. Nambere nyamalira university, nkaba ndi speaker, nkaba ndi president wa Kitara Students Association. Tukatucreatingire national association ey'abanyoro boona on all institutions. Ndi haiguru, na nambere nyarugaga family etali mbi muno. So nindora I had everything. Ekinkwebirwe ombwire bwange obwo nkasobora kwita nabo bakadaga, bachairman bakyanyanguhiraga. Tukaorganizinga hano kipo imakilini nyeje nyaita na meya for a friend who I chat with, so nkamanyire bunkakumara anti omulimo gukozereki. Guro guro. Omulimo guhoyire. But the reverse was true. Buli wakatiraga nakugamba, alindaho, tukumanyire oli mulungi, ongakoraki. Lindaho for 3 months, lindaho for 6 months, nonya gambire, "No, I need to do something." So omuntu bwakumara kusoma akwisa narugira haiguru yagwa nkaha hansi, akagayireko emirimu. Mazima ko kakozereki. Karo oli bwakuba ali ha university azifa akuba nali haiguru yaki, yes. Kandi and experience enyaboyine, oli bwakwitira na kyaleero ali ha university akuba naisa nagamba nebyakora tibiryo, linda nyobu ndakora ki. Bundaturuka. Bundaturuka. Baitu ekyo nakireserwa eki career guidance teroho. Kuru kubaketa nketenta kugroominga abaana, kubateekaniza. Kubateekaniza kurungi embi bajja kusoma. Ombi bajja kusoma. Ola akagamba hati katugeze oli bwakuba ali interested in farming, okamugroominga akagenda akasoma agriculture, kiba nikimanyisa kusaako akajja akakwata enfuka. Oli bwakuba ali interested into so much into caring for people and organization work, nosobola kumusomesa social work akagikora. Bwakuba ali interested in so much in media, nobwakumugamba ejo nkwatana ekisani nesimu nasaakora ki kukikora. When they are ready to volunteer, ekyo tukikozere ki tikiro country wide. And mu Africa, the only country which is trying to do it is Egypt and Nigeria. Nigeria, buli muntu wena arugira ha university otakabaire employed by any organization, bagira NYC eyabo. They go for a training of one year where they get a certificate allowing eligibility to be employed. They are taught, besides the career, the one, official manners, ekindi, in case you don't get a job, what happens. Hano mu Uganda tubaite tutakabaire nakyo nabunyoro okutwara hamu. Hati aijweri omwebembezi w'ihanga akatongoza parish model. Yes. Gavumenti eizire nereeta enteekaniza ez'embaganiza, ekaleeta NAADS, ekaleeta youth livelihood, ekaleeta emyoga, baitu abasigazi ebintu bino batakubifuna muno. Ati nkaiwe omwebembezi w'abasigazi, president engeri ate amazire kuba na natongoza the parish model. Parish model. Mu abasigazi banyinyu mubateekanize butakufuna mu nteekaniza eno ya gavumenti? One, ekinja kugambira, haroho a challenge, more especially initiatives ezicreating wa president. Obundi abantu batateekanizibwa ekikumara. Nja kugambira, mwekulembezi w'ihanga katongoza ira parish model, kyonka the chairman LC1s bakiura nk'ekigambo, tibakabaire kuba trained. Kandi in the implementation strategy, bw'oba nodealinga n'abantu, oyenda otandike n'omwekulembeze wankaha owahansi hati But I think government ekaita kurutinga abananka Ba town agents. Abachief nabiki. Ati Mr. Julius, kankugambire kino, town agent ali muntu asomere. Katugeze Arugi ahandikira application wa Kitoba. Tuizire Bajja bamutwara Bajja na bamutwara. Yeah, I see the challenge. Bamutwara Buhanika. Ababuhanika tabamanya waizire kukora. Ababuhanika tabamanya ati bwabuhaika Buhanika yamugamba group formation. Yeah? In most cases abatamanyire who to deal with. Nimanyisa ki ngu kurora program zino zaba effective, they would first train leaders at all levels. Nosanga na chairman amanyire parish model ni kiki ohasemerere kigobamu, kigenzere kita esente zikuruga nkaha buzikuja zikuba nkaha tukuifuna tuta kandi ohakusupervising bwire ono ba recruitingira ba town agents. Baitu nkimanyi nkanyowe personally I have some information ngu haro executive ekulirwa town agent ekuba chairperson eletu situ, chairperson wa youth hamuruka, chairperson wa bakazi, chairperson wa balema, na chairperson wa bakyara, na chairperson wa NRM akateba ako karoho. Baitu bwire buno ogenze ko kabuza chairperson wa youth mu ward yange information eyayina esakwerugira hali nyawo takabaire trained by the authorities. Kyonka tujja kusanga ekintu kikiri ne bagamba now form groups so that these people can approve. What are they approving ekibatamanyire? So habairo some little information gap. Abantu tugambe government ebintu bino ebitandika bwangu bwangu etatekingire time ekumara mu kukorora ekirega ground kiki. Nangwa government manyire eina organize eina branches nyingi ebitongole bikwawukana. Ebijja nibikora research nibigamba kino kikwetagisa kandi mali nikyetagisa hati nka parish model. Baitu kandi ekizibu ekituyinaho tuyinabuna abantu baingi abakweyendeza abakirora in form of hati kino kizereka tutere tuyirike tukole ki tugende. Nikyongera kubagaro mbonako. Ekindi steps nkobu nkugambire bokumpa information nkagiha cameraman wao, akagihondi osanga nambere kuhikira kuli eri efurungukire niko murunyoro bakora ki bagamba. So one kangaruka kikaguzo kya kyo pawizege iwe yetekanizota abemenye toba. Personally nkasoka tingenda ku spreading information intabanyire. I first took time nyaiha information from the right sources. Nyagisoma nyagyetegereza hati mukugyetegereza I want to start moving. Tinkatandikire. Kyonka kwenda akora ki kurubata. Nkurubata anta mobilizing the youth. Telling them the truth. Habwaki obundi abantu bagumya gamuforming groups esente za government zizirenja ku example ha emyoga project yabairo. Nkabaho kasinga abantu bakabarugire side za Kigorobya barugire kwanika abandi bakarara ebire. They were telling them sente za government. Propaganda neraba kasimo ka president tukakora tujya kora kumukoma ngo tumukomere, which was not the case. Ekaba system eri supposed kuba sustained. Babagamba kasimo ka president kabihura kurugo mu bantu abo ngo president akatuha kasimo. Kandi oiro musite hantu ina chance ngo abantu baka trained kandi na RCC hamwe na team yakoraga basobora ku regulating ebintu ebyo abantu tibafuna sente bwangu. But in other districts nkahura na mbere baba kuwasire na commercial officer bamukwatiramu abakisente zona bakabazigabire bugabo abantu bazibahayire basubira abakazi bakabiri nkosi mukowa bagura nanka zibajaji bagura zibajaji nkosi mukowa ka president. Kumbe kuno it was seed money. So na parish model it is seed money. Bakukuha ensigo bakuha ensigo gibyale emere niko osobole nayo kuharvesting n'abandi bakole ki baliyo. Hata abandi ekizibu ekitulina mu Uganda hano government bekuleta systems abantu bakushwa mu ensigo. Nikyo kyagwira hali NADS. Nikyo kyagwira operation wealth creation. Kandi zikaba na challenges zazo ngu baletaga ebiti bya muhogo mu January. Mu January kira kandi okubyara kuli kukwa kasatu byagenda kwika bikozere ki byomere. So atoki nkwenda kutwara obukuhumura tugaruke tubalize enteekaniza mpeze ekizina kyawere kya kabiri ekisinga kujubira ekisinga kunyumira buno twagejegejege atweze kya kabiri ekya kabiri nkira kwenda muno haidara lindi abojaba igime banda haidara lindi tikina video tukwenda video wave the flag wave the people wave the flag akugamba David King David King. Yes. Nteekaniza orubazo Nkaina wekitinisa Muhanguzi Julius, kandi empaka Atwoki azarwa abengoma Ababiito. And nkwenda kutwara hamu kizina kinu "Wave the Flag", ngera akakisabire kikunyumire kurugama David King. Tujagaruka ntumaliza ntekanize, baitu tugaruka nkwenda kumuhabuzaho aminyeto ya Hoima East agitekanize ata mu bintu bya talent, ebisembo, abokuba talent bantu sente. Nkwenda kumuhabuza ba politicians mukozesa muno babantu abasigazi bana abokuba balina amaani, mubakozesa nibadampinga ebintu nkebi. Otaruga, ntekanize. People, wave your flags. People, wave your flags. People, wave your flags. Oh, Jesus is alive. Somebody wave. Wave, wave, wave. Wave your flag for Jesus, somebody. Oh, it's alive. Jesus is alive. You've been crying of money, worried of money. Don't you worry of money. Jesus give you much money. Somebody wave, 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 wave. Somebody wave for Jesus. He's alive. He's alive. He'll bless you in your home, bless you in your town, bless you side by side. He'll bless you nyafu nyafu. Nyafu nyafu means plenty. Wave, people, wave, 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 wave. Wave your flag for Jesus. He's alive. He's alive. He'll bless you when you're seated. Bless you when you're standing. He'll always bless you. Bless you when you're walking. He'll bless you nyafu nyafu. Somebody wave. Whoa. Wave your flag. He's alive. He's alive. He's alive. Papa, wave your flag. Papa, wave your flag. Papa, wave your flag. Papa, wave your flag. Oh, And Jesus is alive. he's alive. Mama, wave your flag. Wave your flag, mama. Mama, wave your flag. Wave your flag for Omurozi wa kitatete, ekizina ekyo bakyeta "Wave the Flag" kuruga mwa David King. Biro nitumweta Bishop omurolerezi kandi Pastor David King Kalisa. Entekanizo orubazo, kandi nkonyina omugenyi wange niwe Omuhanguzi Julius Atwoki. Nkwenda kwijukizaho Bunyoro Kitara Convention eyo omwaka guno 2022. By the way, ni Bunyoro Kitara Convention niyo ebandirize kimu ey'Abanyoro kumanyanga n'Abanyoro abali mu nsi za heru, hona nambere okali mu nsi za Baharabu, Canada, abali mu America aho henyini, abali mu Bungereza. Yes, tugende tube part of this Bunyoro Kitara Convention. Tujja kuba tucelebratinga culture yaitu nk'Abanyoro, then ebyobusuubuzi hamu n'ebyoburambuzi. Mukoro guno gujja kuba Marriott Baseda Hotel, kandi bokuba noyenda kubukinga, noyenda kukwata ticket obwire nebukyali, osobola genda akibanja kya www.bunyorokitara.org okenge ebikusingaho obwingi, ojja kuba nobirora. Kandi bijja kubayo biri okwezi kibanza mpaka ebiri okwezi bina okwezi okw'omusanju 2022. Omuhikira waitu hanu, wekitinisa Andre Byakutaga, niwajja kuba omugenyi omukuru. Alina nabagambye abangi abakusinga bajja kubaho, ya Engineer Jonadas majja kuba n'abazahala ebyo bya magita mu Bunyoro Kitara Convention. Bihagirwe bintu babangi ababihagiire Radio 7 Mbabazi, Radio Kitara TV, naite tuhagiire Bukama bwa Bunyoro Kitara nabo buteeremu sente. Leka tugende tube part of this Bunyoro Kitara Convention ebandirize kimu. Yes, Atwoki. Taata. Tugenzere mu break, nyagamba nkwenda kukaguzaho hali ebya talanta, ebisembo byesi tukubaza hali ebi tukubaza hali emirimo ebuzire, baitu kandi hariho na talanta. Hari abasigazi batunzi basambira omupiira bafunire sente nyingi, hari abazini bazinire bafuna sente nyingi muno. Hati nkaiwe mumbembezi w'abasigazi bano mu Hoima East, Hoima East mukoziteire okukirora nti talanta z'abaana bano zibaina zatumbuka? Ha nsonga ya talanta, talanta omanyire eba mu aspects ezikwahukana. Twinaho music, twinaho football, twinaho ebintu kale buli muntu haroho comedy. Ibiro bino abojo bakoraga comedy myaka 3, myaka 4 rata afokere wa maani. Ha side ya music, personally nka identify ngaho some few musicians, nkabasanga kali abuhiro oko, nyabasupportinga financially. Now back to sports, egyo nanyongi edawa itu nanyonya gusambaga Omupiira. Omupiira ogwo. Now ninkozesa forum, Hoima East Youth Forum, tukutegeka to host the Uganda Cranes. Habwaki ntupulaninga kuhostinga Uganda Cranes? Tubaire na Hoima hano na Bunyoro hano abaana bakuzana kurungi omupiira. Kyonka ekizibu ekibagira is they are not spotted kutwalibwa omu tiimu ezirabasasura ki? Yakasente. Nosanga agumanyire inywena nimumuhana hano, kyonka bwaruga omu kisaawe bikora ki? Bikanga. Nibikangaho. Buba mucwa oise na nyina niwe abagaruka akora ki? Kubonabona nawe. Kubonabona nawe. So tukuplanninga hostinga Uganda Cranes. Automatically Uganda Cranes bweba neija Mukuba zi Hoima East Youth Forum. Hoima East Youth Forum. Tukwenda, we want to get a partnering team here. Kandi mwisa na Hoima East Youth Forum mukozi mukozere ebintu nja kuhabuza maisa enteeka zimwina ne bijja kukora nkananga. Habwaki ninkozesa Hoima East Youth Forum? Nkugambirege, bw'oba mwekulembezi, otargetinga where to work from. Ebintu ebimu bw'otandika kubikora as an individual, you get a lot of questions baki nyingi. Nahabwekyo tukubikora nka Hoima East Youth Forum. Tuplanninga hostinga Uganda Cranes. Anytime you'll come on board. Kiki ekitukwetaaga muno? We want our own talents to be identified, bazaneho nabali. Ekyakandi, we believe that Uganda Cranes bwekuba Ati ati nka Hoima East Forum mwina nka timu y'omupiira? Wow. We are planning to write to one of the local teams. Ekyo tujja kikola towards the end of this year. Especially we are targeting either to have Kitara FC or one of the teams here. Eh? Kyonka tubaire tutakakikozere formally, wadde ninkibaza hano, but we are planning to get one of the teams eya hano erimu abaana bomuka bonka. We are looking at a local team erimu abaana banka bahano tuhostinge Uganda Cranes so that there can be habeho that interaction ngwa waito hano nawe akyederege Owa Uganda owa Cranes. Uganda Cranes. Ekyakande, next year we are planning to organize a tournament for Hoima East. Next year, in the year 2023, mid year, mwezi nk'ogwomukaaga oba Biri nk'ebyaro eri nk'emiruka? Tugenda egenda kuba miruka nezaana. Our main idea is to spotting talents zino, nikwo bwebarani bazaana aho babe spotted by the local teams. Bakusobola Now, kubateeka mu yes, tiimu. As we are hosting Uganda Cranes next year as well, hauka tukwenda kikola annually, or if we don't host Uganda Cranes, we shall get maybe a team eyatwaire Uganda Premier League, niyo tulete tukoleki, tusambisane. Our target is abantu bano bafeelinge the touch. For example, bokuba nosamba na KCCA, Abagusambiraho sente. Abagusambira sente oba kusasula millions of money. We believe with the time we shall be in position to host even teams ezikuruga nka aheru. What we are looking at ngu kocha ali kuli manyire, wait, Mr Julius, tosobora kutekereza kuombeka skyscraper otakagendaga mu America. Okagirora. Okagirora. Tosobola kutekereza kugura Lamborghini otakagirorahoga. Nahabweki nimanyisa ki? Ngu coach wa KCCA, coach wa URA asaba tanguka kusportinga nozanira mu timu yaitu hano, katugambe ya Kiriatete, ataka kurorahoga aina kuja arole nka kuzana agambe, that boy can play," niko akusportinga akoleki, akutwale. Our idea is to bridge a gap between our local teams and the teams in the super league and in the big league, niko abaana baitu babe identified. In other words, hansonga egyo We are also trying to find financial means. Abakusaku bakusikaho omukono bakakwatira muki akasente. Niko tutole how do we develop niyo egyo strategy etwina for talents. Ebintu bino nkimanye na mwaka gukuja tuli bantu binyume nompabuza hati ohikire nkaha, hali kino ohikire nkaha nkahanso. Abasigazi banabo kuba balina obwire obwingi, like ngeri ngambe, but they think balina obwire bwingi. Ari abantu abarugire babakozesa ebintu bitalina magezi, ba politicians babakozesa bukozesa. Ati nka iwe oli mwebembezi w'abasigazi, oteireho buli okikurura nti they are not just used, baitu babahamu ekyomugaso. Hati haroho forum when one the better thing we can do is speak to those people. Habwokuba abantu abakira abandi bakozesa babakozesa on promises, but at the end of the day nizifoka empty promises. I'll give you an example. Akaba abasigazi bayetaga get what I think kiri ateta awo bayekuramu n'omulimu. I think bankahura ne sente bazibaha ntamanya some politician yabakozesaka ne sente no yazitwaire nekitahawo bino bakasasana. Hati nikyo nkugambire, I heard of that saga myself. Kandi abamu mbamanyire, but I will not expose them. Kyonka ekizibu nambere kiri nikyo kinkugambire ngu tibasomesebwa, noija nibatusoroza hati bajja kutuha esente. Hati bajja kutuha esente za haki. What is the use of the money? Esitugenda kuba nazo. Nogamba ntabwo ekyo nikyo challenge ibakozere ki ibafunire. So we are not sure either politician akabakozesa oba esente bakakora ki bakazitwara. So nabwekyo omu mbeera egyo nkwetaaga niko kuraba nkufocusinga much on mindset change no creating a program ekusobola kubayamba. For example, for the young mothers nkugambire, we are organizing a marathon. I know you are aware about it. We are organizing a marathon so that as we are talking to them, we are also giving them a skill. No nobaza nawe hano then nomuhaki a skill. Nokora kino nomuyamba oti. I think I have a friend akwenda kujja kusomesa abakazi abanyata ebintu by'emikono. I think nja kuba ni mu connectinga omukazi ono Harriet Dinkins. I think Harriet Dinkins you are watching. Nja kuba ni connectinga na honorable no mube bimukolera abasigazi. Nkumutangira abo we are welcoming stakeholders on board. In fact nyitraina abantu abaingi abantu disclosing abaina passion for their country. Government ekira kitaming as patriotism. The love for the country. Love for the country is loving love for one another. Kuba ni nkugondeza nayo nonkora ki nongondeza. So nyitaina haba kwahukana who are willing with time to partner with us. Nabwekyo we are planning to nyina plan under Hoima East Youth Forum in 10 years time tukwenda kuba na youth center. Eri ekitongole kyonka nekorwamu abiminyeto free of charge. Nambira kusobola kuhika akaba na computer skills for free, akaba na welding skills for free, fashion and design skills for free, local crafts. Nambira kuhika na accessinga internet for free. Kandi ntubaho na other lessons more especially in our minds. Kandi ahandi abandi tujja kuba ntubasomesa politics and governance. Ekyo nakyo kiri kizibu hano, a challenge where people think the government out etekezo kwenda kwamba government nangwa. In fact ejja kuba in somehow in favor of government because oli bw'oba otamugambire ekyalina kukora, obundi akorawo ekyakutekereza kikozereki. Andi n'abasigazi nze ensi yaabo baginobere munozi tibakena kibeke kweta nationalism. Abasigazi ekibaleeteire kunoba ensi yaabo habwokati bamanyire ensi yaabo kiki. Tokarwago omusigazi akurwana na ise. Kyonka hali yagamba hakiri singa ise nyo abaireho nkamuheza. Hakiri singa nyaise abandi tibamanya value ekintu hati. Me I was one of the people abatekerezaga Uganda tulikobe. Until I found myself in Zambia. Kabangezere for work and for other business. But nyabonye mbere nyagaruka Uganda nyagamba tusobola kubaho mpora. Bali kubi muno. Bali kandi bo bali kubi kutusinga. Nyagezere Rwanda tukagenda mu kachoka bageta Nyagatare. It's like a district I will say kyonka Rwanda ntaito. But when we left the airport, taxi had to dropping us somewhere to wait for other people to pick us. So all ya delaying amu by around 10 minutes. Or taxi had to dropping at twamsasura yakoraki yagenda. But in those 10 minutes we were baka already batu approaching it. Who are you? Why are you here? Yeah? Kiki Where are you ekibalesere? from? Abantu abatu approachingire, they are putting on engoye zaitu za bulijo. You get it? Luckily enough tukantu kya explaining twire na ID zaitu na babaire nibatupikinga bakoraki. Bye. Bahika. Now in Uganda, okuija ndora nka State Square Kampala okubundi habomao, someone comes and sits for the whole day. Atara Atara kumugambaho. Uganda is a better country. So Hospitality. Hospitality. Bunyamazire kurubata amahanga close to 4 or 5, ngarukire hano, I started loving my country the more. Then nkafuna chance to be taken to National Leadership Institute Kyankwanzi for a leadership course. Nkarugayo ningonza muno ihanga lyange. Ekizibu ekituli Don't you think abasigazi bano nabo bakwetagamu emisomo nk'egyo kuboleka ihanga lyabo kiki ekiriri? Exactly. Personally, I proposed to the National Patriotism Corps under Office of the President, General Patrick Mwesigye. We proposed there should be these trainings nambere bakusomesa ihanga letu tugire nkaha tuli. Bisa kutandikira amagombora nkaha. Tukujya. Eh. Eh? We proposals ezo zibayo, kyonka sometimes implementation zikolaki? Zikiringa. So we propose habwokuba abakira abasigazi bagenzi bange tibamanyire ihanga lyabo, tibamanyire nambe turugire, tibamanyire nambe tukoraki. Tugenda. Tugenda. Ate oli bwakakuja akagamba, "No, no, let's do this," nora buli muntu wena nakoraki, najumbira. Baitu otakatunuulire, omusigazi mugenzi wange, otakatunuulire destruction, First think hard, orole who built that thing. Otakatekereze nka nambere tuli hano kucwa ekisiika kino, tunulamu ayakyombekere, Yakiteireho. Akakosa effort siki, akatwara bwire kina planninga, then you think of breaking it down. Ego twine ebikutumiga nk'abasigazi. I'll tell you, bingi obundi bitatekingirwe into consideration by the responsible people. Ekyo kiroho, but the solution is not destruction. The solution is sitting down. Kurora byagoronyoka kura bita. Byakoronyoka. Kandi ekindi kinkusaba abekulembeza abandi n'abekulembeza abasigazi, tutekeho initiatives. Itwe nka Hoima East Youth Forum tukore kitusemereire kora. This is a global space, nayo creatingaho ekindi, nondi creating ekindi. At the end of the day ojja kusanga when the space is covered, when the space is covered, nosanga at least a good percentage of the people are involved. For example, bunyabaire Kenya, I asked the Kenyan ayatuguidingaga, buli taxi eyakarabahoga bazeta watatu watatu. Matatu. Watatu matatu mawa watatu watatu, something of that. Eyakarabahoga yona yabahoga ekigambo sako, sako, sako. So nyabahoza, "What is that?" Yangamba, "Those are names of villages." Now transport means ya Kenya, it is adopted by it is dominated by SACCOs. SACCOs, it means it is a group of individuals working together behind it. Nibo Meaning baleta taxi. Aha, there is a sense of belongingness. Baitu hano abantu abakira buli muntu akwenda kunyakura akoleki. Ate okintu sembera kumaliza enteekaniza, tugambire ebimu kuteekaniza kukola nka Hoima East abasigazi. Kahoima East, ekyokusooka, we do career guidance. And you told us about the marathon, to tell us more about the marathon. Tukora career guidance, one. Tukora mindset change. Ekyakandi ekindi, we are creating a skilling center. After the marathon I'm going to talk about. We are going to create a skilling center. Ekyakandi, to tusomesa about sexuality education. We are doing career guidance. Hati nkoku nkugambirege, butwamazire kusanga skyrocketing numbers of teenage pregnancies, twagamba, "How do we help these people?" We engaged most of them. Abakira bali ba single mother, habwokuba tukasangayo challenge in the way that kusanga omwana w'emyaka 17 ali mu senior 3 ampregnantingira omwana w'emyaka 15 abaire mu senior 1 oba senior 2. So omulibo, no one can buy salt, no one can take care of Busakusa the kuyamba other. mugenzi Busakusa we. Kuyamba mugenzi we. Eh. Kandi in the Christianity basis, nkagenda kizora the reason why fornication is taken as a sin, is because the repercussions, these people cannot hold it. Ngu kakusanga omuntu atwala enda timukusobola giroleera. Kakusanga omuntu afuna obulwaire obumunywerero, eh? It is a lifetime disgrace, I can say, Okirora ekintu ekyo. So twacwamu twaorganizinga marathon. Our main idea is to fundraise and have a skilling center for the young mothers. Marathon ene egenda kubaho ebiro 26 March, guno mwezi gwenyini, kandi ejja kuba omutawuni muno. Tulitandika Reproductive Health Uganda, our partners, then tuiruke. Tugenda kuba na routes ibiri. Hariho routes eyabakarayo kyoha Abakuze ekakasa. Abakuze ekakasa. Then tuinaona routes egenda kuba mu abakora exercise baku fundraising eri kilomita 7, eni kilomita 3. Then tuinaona aba 1 kilomita abagenda kuba ni barubata burubata. So tuku expecting chief runner to be the Right Honorable Prime Minister mm. Nabanja. Then of course na other companies are coming on board to fundraise. Our target is to have the tailoring section, tukwenda kuba na craft work, okusangaga abantu akozere a craft nibagitona 20,000 kyonka gikose local things. Eira buli twali twine ebiibo, ekiibo ekyo kakusanga okiguza omuntu okusaka kimuguza 10,000, kyonka omusigazi nagaba talina ki mulimu. Kusala isoke lyange lino nkeri tusazire hano 5,000, obundi batusolera n'10,000. So we want to train youth in those skills, and we have a program of we train you, you stay until you can hold yourself. Ego. Yes, ebigambo bye bikusembayo mpozi nokuraga abarozi ba Kitara TV abakali nibaturora. Okubanza nkutwara omukisa guno kusiima Kitara TV, mwebale muno kumbongesa. Ekyakabiri nkusiima muno abarozi ba Kitara TV, inywe n'abaikaireho ha program eno, mwongere kusubscribinga, twongere kuhagira Kitara TV, twongere tugenda YouTube channel ya turole, tugenda Facebook, Instagram, I don't know if it's on Twitter and the Yes, rest. Ona. All the links za social medias, twagire Kitara TV, twagire omukuru Julius Oweibara, twagire na companies mwije mutekinge, let's advertise with Kitara TV. Nikuo tukuwa ntumuhagira, he is employing very many people, he is helping people. Nyo program zino nkira kuzihondera ha streets aho no interviewing abantu, comedies nkira kuirora. I'm always updated. So ekinkubasaba tule Kitara TV, kandi ekindi nkubasaba ebiro 26 kits ziroho, bajje twiruke, muje twiruke, twiruke emisinde y'emirembe. Kits ezimu ziri ha office yaitu ya Hoima East Youth Forum eri Kinobi aho, opposite na Joytico mukikuba aho tulina office. Then kits ezindi ziri ha Radio Maria Uganda hano Hoima, then kits ezindi ziri ha Reproductive Health Uganda. Tukusaba muje twiruke hamu, kandi tukusaba muje mutuhagire. Osagamba anyoka mbahiki alani, osagamba nyoka supporting it for nuko tu establishing a skilling center ya eminyeteno. Otherwise nyomba simire muno amabara banyita Toki Julius Muhanguzi, nkuratira abeminyeto East City Division, kandi nyaye kulembera Hoima East Youth Forum. Aside yedini naho mbayo mukuru moderator, mba member wa the CCF Youth Council akatebe ka haigoro. Timukutekaniza nanka myaka 50. Myaka 50. In fact niberoge kugambira ninsibura omu Jubilee omu nkale tukaleta ekitekerezo tugenda kuba muna Jubilee Youth Tournament. Eyo burolerezi bwona tugenda kwa egenda kutandikira church level, buli church, and it has been, I think we are waiting isitwa mu Ruhanga mm. Bishop bwarakakikoda mustamp nitukikora naye eri hamu talent discovery. Yes. Tukukora omu bwekulembezi bwaitu, kandi tukuteekaniza ne programs ezindi ndisanga ninkugambira ogundi twitira hino. Kale ati kanyoka nsibule nkwenda kubasibula baitera munyikirize mbaijukize Nduga Bunyoro concert ebiro kwezi 26 kya mukaga Hotel Victory Bijja Masindi. Nkwijukizo na Bunyoro Kitara Convention ebiro kwezi kibanza mpaka ebiro kwezi 4 omwaka guno okwo musanju. Yes, enteekaniza orubazo ninyogira sisho muhendo omusajja buli somo abamoli subscribe bayiraba olikinge page yaita Kitara TV okwiko obutwaitaitana mu nteekaniza ezindi nanyoka mbakangiza hano mberekereze musiibe kurungi. Kitara TV kwegesa kumanyisa.